Fer boukou, boukou atansion, parski il sifi ki enn ka, enn kontaminasion, li kapav vinn bien, bien grav pou nou pei. Nou bizin aret nou bann vol lor Lasinn, aret nou bann vol lor Hong Kong. La, nou bizin met restriksion lor bann dimoun ki al Kore di Sid. Si pandan enn period de 14 zour, nou pa pou les zot rant dan Moris. Sertenn parti, sertenn rezion de Litali, si ena bann dimoun ki al dan sa bann plas la, nou pa pou les zot rantre. Me ou kone ki manier sa afekte nou? Premierman, sekter touristik, deza. E li afekte zot osi sa, parski si nonb touris bese, si demann pou bann prodwi kouma legim, frwi, fler bese, be se zot aktivite ki afekte direkteman. Donk, ou trouve sa bann inprevi ki ena e ki poz nou ankor pli gro defi. Alor, mo dir, nou tou dan mem bato. E kan mo dir nou tou, mo profite pou fer enn lapel a bann dimoun ki pa neseserman partaz mem lopinion politik ki mwa. Mo kapav konpran, mo aksepte, mo enn demokrat, sakenn ena enn lopinion politik, me selman kan nou ena pou fer fas a bann sitiasion koumsa, nou tou bizin ansam. Si nou bann patriot, si nou kontan nou pei, nou bizin get nou pei. Pa bizin get politik, nou bizin get nou pei avan. Politik, sa nou fer lor lezot zafer. Donk, mo swete ki ansam, lepep, nou pou travay, nou zwenn nou lafors pou nou kapav, donk, relev tou sa bann defi la. Mersi boukou.